Ceap me gomach se go hálinn an dionach mu de alín a gúsáid dilogaí an tí má. Mar sin, ní heasún wet ach dilogaí, pápéir agus crían. Agus an chéadra dhéanas muid ná déanana muid cimiltí lob. Mar sin, puchtacha dilogaí agus thucar me sig dilog tá mór, ceann measartha agus ceann beg a úsáid. Níl wet mar dúirt me ach do chrían an sin agus do pápéir. Leacham an pápéir os cían mo dhileoig. Agus is féidir bar an chrían nó fad an chrían a úsáid. Ach catú brú síos brá láidir. Ó, na chuirte sin go háling. Na fécha le feiceáil a gol fríd. Sinis má dhéanam písa le bar an chrían. Tá sé níos daracha agus níos siléire. Choláán sprín sin. Tuach mar agus in chéad cheann eile. Now, is féidir chaintíomh gon dileoig úsáid ach smálumsa an písa faoi úsáid. An bon. Nis, go muid a ríist. Brá láidir a cimilt. Gotí gohfuil imlína brá siléir le feiceáil ach sa ríist na féchaí le feiceáil ó nach álainne sin. Agus an dileoig tá beg. Ceann beg bíteach. Beidir go dréalín dá dearach. Agus a ríist. Úsáid me fad an chrían ach brú síos go láidir. Na chuirte sin go híomhann. Agus duna me ceann an aice leis le bar an chrían. Go bhfeicean muid go ndéanam muid compráid. Nis, tá neart sprí a baint leis sin, agus tá neart dilogaín seo agus bhálam chola cheann a chrían ach spáinne man chéad chéim eilegaíb inis freisin. Má bhreanaí si bin seo, jaar me amach lorach mo láimhe, agus leagme nó dhreama me ar a bápéire mar písa go mo chrán. Agus an sin, a bhí sibse ineach le síle, jaar me amach neart dilogaí bega, agus dilogaí atá níos smó, agus tá go le dhreamú ar a grán. Agus a ríist is cimiltí atá den tam leis na dilogaí seo. Mes na cén cinál dahannaí a fuc me chob seo. Go díreach dahannaí an ómhair. Dearog, óráiste, an dá dain an sin. Agus ar nóí ní leir me seo rá ach bí cinnte go méid duine fásta dhéanach leat nuair atá tú gearr amach rud a bith le sisúr. Mar tá sisúr géir. Agus níor bhálam go ngortocht tú héin. Nis, ó tá mo chrán a breanú go hálainn. Cuir me ceann mór tíobh seo chomá. Nis, sin am cheann sa críochnaí, tá mi sé ansásta leis seo.